Iyo rero kumbure abatari bake bumvise ngo gusiga umugeni, bashobora kumva umenga no hakura amavuta, kumbure bakamusiga kuko urubanza rwiwe ngo agende asa neza, abantu bashobora kumutamarira, bakabona ko ari n'umuntu kumbure yiteguriye urubanza rwiwe. Ariko rero ngo si uko bimeze, kuko uwo kumva ngo gusiga umugeni akibaza ko ari amavuta na twa tundi twose kumbure dushobora gushariza umubiri wiwe ku munsi w'ubugeni gusa, naho ivyo birimwo koko. Ariko igikuru bavuga ni za mpanuro n'aya mahani batekerera rero umugeni agira agende kubaka. Izo mpanuro rero n'ayo mahani akabihabwa n'abatamakazi babunyoye, bazi ibintu n'ibindi, bazi ivy'urugo, ndetse bamurarikira no kwitwararika icyo azoba agiye gukora, kuko ukubaka ari banga, bakamubwira vy'ukuri ni rihe banga agiye kugira mu rugo, na cyane cyane ko ugiye bavuga ko agiye mu Burundi, agiye guhura n'abantu batigeze bamurera, batazi ingeso zaba nziza canke mbi ziwe, ariko akihangana akazobana nabo. Bavuga rero ko umuntu atarubaka mbere ntiyashobora kubegera muri ico kiringo. Vyongeye rero ahanini ngo ni igikorwa cabaye nakuru, eka n'icy'abatamakazi nabo nyene bamwe bakaruhuriye mu guhanura no mu kugira umutima ugumye. Mbere ngo harajamwo no kumutera ubwoba kugira ngo amenye ko ibintu agiyemwo atari vyoroshe, banamwereka ko kumbure abo bamaze kubaka ari cyo kinini bamurushije. Ni naho muzokumva rero canke mwabona abageni ba kera bagenda bararira, bitandukanye n'ubu kumbure baba bariteguriye ivyo bagiyemwo, barayaze n'umuhungu, baragize ibi vyose. Ariko hambere bazi bijana. Muzokumva rero bavuga ngo umukenyezi amaze kubaka ashobora kugenda iwabo kubombekwa, canke ngo yaje bamubombetse. Hari naho rero bavuga ko atagira ikimubombeka. Aho rero ni nk'ahajya hinyakamwe canke imfuvyi adashobora kuronka kumbure umuntu yongera kugira icyo amubwiye. Rero yatanguye kubona ko hari ibisa n'ibiriko biragorana mu rugo, umugabo yaramurungika iwabo. Ukumurungika iwabo rero akagenda akararayo canke akamarayo iminsi kugira bamwibutse ya mahani, nivyo baca bitwa rero kubombekwa. Ivyo rero ngo vyarashika abigeme bubatse bakiri bato nibo vyakunda gushikira, canke bafinishijwe, canke ubu gito murazi ko nabwo nyene buriho. Umugabo rero canke abiwabo iyo ari nk'abantu b'ubwitonzi, barashobora rero kubona ko atari ubugito, kumbure hari naho vyoba bitumwa n'ubwana canke agafinye. Iyo rero ari bwa bugito naho buhagaze kuri wa mugabo, murazi ko budatorana, budatora iyo buja. Iyo butagwanije hakiri kare mu ndero y'umuntu, wa mugore ahitamwo kugendera kuri kamwe kandi ko zubakwa canke kuhava. Iyo rero bimunaniye kuhaguma ngo yihanganire ivyo, yashobora gucava abagendera kuri zane ko zubakwa. Rero ntimugire ngo n'abagore gusa, burya n'abagabo ngo bariho, kandi n'ubu bariho baraba gusambura bagahitamwo kurindirako. Uno munsi rero iyo tuvuze gusiga umugeni, ni ukumuca amahani, kumuha impanuro zizomufasha kubaka ugwiwe. Naho ivyo kubombekwa bikavugwa igihe aba yarubatse, akagenda kwibutswa ico yari akwiye gukora mu rugo. Kazoza FM. Be your own boss.